Күндүтүк саныыр аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин Мэҥэ Хаҥалас Тараҕай нэһилиэгин олохтооҕо Иннокентий Петрович Саввины 85 сааһын туолар үөрүүлээх күнүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр уонна хобу курдук этэллэр. Биһиги аҕабыт Иннокентий Петрович РСФСР коммунистическай үлэтин ударнига, Карл Карлович Байкалов аатынан сопхуос икки төгүллээх бастыҥ лауреат үлэһитэ, Саха сирин тыатын хаһайыстыбатын бочуоттаах бэтэрээнэ бэлиэ туһааннааҕа, үлэ бэтэрээнэ, кэргэнинээн Саввина Анна Николаевналыын ыал буолан 61 сыл бииргэ олорон Мэҥэ Хаҥалас улууһун ытык ыал бэлиэтин туһааннаахтара буолбуттара. Оҕо сааһыттан колхоз, сопхуос ыарахан үлэтигэр үлэлээн, тутуу биригээдэтигэр тутааччынан үлэлээн, Бүтэйдээх, Табаҕа бөһүөлэктэрин үйэлээх тутуулара дьэндэһэн туралларынан киэн туттабыт. Биэс оҕону төрөтөн, үлэһит оҥортоон, билигин элбэх сиэннэригэр, хос сиэннэригэр күүс-көмө буолан олороллоруттан үөрэбит. Ыарыы галласпатын, күүстээх санааҥ иннин диэки сирдии турдун диэн алҕыыбыт дииллэр бары үтүөнү кытары оҕолоро, сиэттэрэ, аймахтара. Тапталлаах аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин, Саха Республикатын гражданскай килбиэн ытык бэлиэ туһааннааҕа, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ, Нам улууһун уонна Хамаҕатта нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Нам улууһун сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ туһааннааҕа Михаил Сергеевич Баишевы 80 саан туолбутунан ис сүрэхтэн эҕэрдэлээн, уруй-айхал тылларын аныыллар. 1974 сыллаахха Абыйга комсомол райкомун бастакы секретаринэн ананан оройуон киинин Белай Гораҕа көһөрөр сыралаах үлэҕэ кыттыбыта умнуллубат. Нам Хамаҕаттатыгар саҥа тэриллэр комсомольскай сопхуоска сүрүн специалиһынан, онтон сопхуос дириэктэринэн ананан күргүөмнээх үлэ үлүскэнин көрсүбүтэ. Кэнники сылларга Намҥа партийнай уонна хаһаайыстыбаннай үлэҕэ уопутун, билиитин-көрүүтүн анаабыта. Күндү киһибит, үлэни өрө тутан олорбут олоҕуҥ холобурун, тулалыыр дьоҥҥор сылаас холку сыһыаҥҥын, үтүөнү түстүүр майгыгын ытыктыыбыт, махтанабыт. Эн дьиэҥ биһиги тыылбыт. Өр сылларга эстибэт эрчимнэнэн, туйгун доруобуйаланан, биһиги тапталбытыгар угуттанан, сэргэхтик, дьоллоохтук олор. Түннүгүҥ сырдык уота куруук биһигини ыҥыра, күүтэ турдун. Таптыыбыт, сыллыыбыт диэн үөрэн, долгуйан туран этэллэр оҕолоро, эдьиийэ, балта, аймахтара. Ытык мааны ийэлэрин, эбэлэрин, эдьиийдэрин, саҥастарын, СССР Саха Республикатын култууратын туйгуна, Мэҥэ Хаҥалас бастакы Тыыллыма нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ, сэрии сылларын оҕото, республикаҕа гражданскай килбиэн, улууска Мэҥэ аат бэлиэ туһааннааҕа Раиса Захаровна Егорованы 80 сааһын туолар өрөгөйдөөх күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Эн оҕо сааһыҥ сэрии сылларыгар сут-кураан кэмнэргэ ааспыта. Бары тэҥ саастыылаахтаргын кытары күүстээх үлэттэн чаҕыйбакка, күннэри-түүннэри сыралаһан үлэлээн, дьоҥҥо-сэргэҕэ билигин ытыктана сылдьаргынан биһиги киэн туттабыт. Нэһилиэк араас араҥа дьонун-сэргэтин түмэн, төрүччүнү, нэһилиэк остуоруйатын суруйан, түмэн, элбэх кинигэлэри таһаартаран дьон биһирэбилин ыллыҥ. Нэһилиэк уопсастыбаннай олоҕор көхтөөхтүк кыттан, олох үөһүгэр сылдьаргыттан олус диэн астынабыт. Биһиэхэ чугас дьоҥҥор ыллыктаах ыра санааларгын биһириибит. Аймах-билэ дьоҥҥор, оҕолоргор, сиэҥҥэр холобур буолан, кинилэр тапталларыгар уйдаран, үтүө сүбэһит буолан уһун дьоллоох олохтон. Күндү киһибит, баҕарабыт чэгиэн доруобуйаны, олоххо дьулуургун ыһыктыбакка өрүү үөрэ-көтө, этэҥҥэ сылдьаргар баҕарабыт. Баҕа санааҥ барыта барҕара туолуохтун, алгыспыт үтүөтэ, санаабыт сырдыга эйиэхэ тиийиэхтин. 80 сааһы аахсыбакка, 90 сааскар туруулаһаар, 100 сааскар тиит мас курдук чөл туруктаах өйү-санааны илдьэ сылдьан, бар дьоҥҥо үгүстэргэ бэриллэр үтүө санаалары бары аймах билэ дьоҥҥор, сиэн, хос сиэттэр ортолоругар дьоллоохтук кыах тиийэринэн, сүһүөх уйарынан баар буолан барыбытын үөрдэ сылдьаргар баҕарабыт. Күндү Раиса Захаровна, билиҥҥи туруккун ыһыктыбакка, чэгиэн-чэбдик сылдьаргар, өссө да уһун сылларга дьоллоохтук олороргор баҕарабыт дииллэр бары үтүөнү кытта уола Владимир, кийиитэ Любовь, сиэнэ Раиса уонна бары чугас аймахтара Егоровтар, Ларионовтар, Васильевтар, Яковлевтар, Шишигиннар, Такыровтар, Соловьевтар. Күндүттэн күндү дьоннорун Үөһээ Бүлүү олохтоохторо, педагогическай үлэ бэтэрээннэрэ Раиса Семеновна, Геннадий Алексеевич Долгуновтары ыал буолан бииргэ олорбуттара 60 сылынан истиҥник эҕэрдэлииллэр, иһирэх тыллары кинилэргэ тиэрдэллэр. Билигин да улуус уопсастыбаннай олоҕор көхтөөхтүк кыттан олох үөһүгэр сылдьаргытынан киэн туттабыт. Биһиэхэ үтүө сүбэһит, холобур буолаҕыт. Өссө да өр сылларга чэгиэн доруобуйалаахтык, ыалдьары билбэккэ олороргутугар баҕарабыт диэн туох баар бары үчүгэйи аныыллар кыыстара, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Российскай Федерация норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Таатта улууһун Алдан нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, Таатта улууһун сайдыытыгар кылаатын иһин икки мэтээл, учууталлар учууталлара, Саха Республикатын үөрэҕириитин бочуоттаах бэтэрээнэ, Таатта улууһун түмэллэр сыл бастыҥ үлэһитэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бүтэйдээҕиттэн төрүттээх Таатта улууһун Уус Таатта нэһилиэгин олохтооҕо, тапталлаах ийэлэригэр, эбэлэригэр, хос эбэлэригэр Антонина Николаевна Неустроеваҕа 75 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн ис сүрэхтэн тахсар иэйиилээх тыллардаах эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Тапталлаах күндү киһибит! Айыыһытыҥ арчытынан, иэйэхсит хотун иэйиитинэн олох үллэр үөһүгэр өссө да уһуннук үөрэ-көтө, чэгиэн-чэбдик сырыт. Учуутал уустук түбүктээх үлэтин баһылаан, эҥкилэ суох үлэлээн, дьон-сэргэ махталын ылаҕын. Сылайары билбэккэ биһиги туспутугар кыһамньыгын, уҕараабат тапталгын, дьоҥҥо-сэргэҕэ сымнаҕас майгыгын, аһыныгас дууһаҕын холобур оҥостобут, махтанабыт, киэн туттабыт. Ытык-мааны киһибит, доруобайдык сырыт, биһиги туспутугар кыһамньыҥ, сырдык санааҥ, сылаас сыһыаныҥ иһин барҕа махтал диэн истиҥ илдьиттэрин ыыталлар оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэнэ, күтүөттэрэ. Бүлүү улууһун Сосновка бөһүөлэгин бочуотта олохтооҕо Бүлүүтээҕи психоневрологическай интернат тэрилтэтигэр өр сылларга үлэлээбит үлэ тыыл бэтэрээнэ Николай Павлович Николаевы үөрүүлээх, сырдык тыыннаах 75 саан туолар үбүлүөйүнэн эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Сааһырдым диэн саспакка, кырыйдым диэн кыынньыбакка, эн дьон-сэргэ ортотугар олохтон дуоһуйууну ыларыҥ өссө да уһуу тэнийэ турдун. Орто дойду оһуордаах мандарын үтүө сиригэр кэлэн, үрдүкү айыыларын харысхаллаан, Биһигини арыаллыы араҥаччылыы сылдьаргыттан толору дьоллоохпут. Биһиги сиэттиһэн арыаллыахпыт, тапталбытынан угуттуохпут, сылааһынан илгийиэхпит диэн алгыс баһын сыалыыллар кэргэнэ, оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ. Күндү дьүөгэлэрин, Таатта улууһун Ытык Күөлүн олохтооҕо, педагогическай үлэ бэтэрээнэ, Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, бочуоттаах наставник Матрена Герасимовна Слепцованы 75 сааһын томточчу туолбутунан истиҥник эҕэрдэлииллэр, иэйиилээх тыллары киниэхэ тиэрдэллэр. Эн бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыаххар диэри уопсайа түөртэн биир сыл начальнай кылаас учууталынан үтүө суобастаахтык үлэлээн, үгүс ыччаты ааҕарга-суруйарга үөрэппитиҥ. Ол ыччаттарыҥ билигин республика араас муннуктарыгар таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаллар. Биһиги дьүөгэбит начальнай үөрэхтээһин методикатын толору баһылаабыт, баай уопуттаах учуутал буолан, эдэр учууталларга үтүө сүбэһит, үрдүккэ кынаттааччы буолар. Матрена Герасимовна иллээх дьиэ кэргэн далбар хотуна, кэргэнэ Николай Никифорович юстиция подполковнига, Ытык Күөл бочуоттаах олохтооҕо, икки уоллаахтар, түөрт сиэннээхтэр. Кэрэ-мааны күндү киһибит, ыллыктаах санааҕынан, үтүө сүбэҕинэн барыбытын араҥаччылыы сырыт. Ыалдьары билбэккэ, кырдьыга бэриммэккэ, чугас дьонуҥ, кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар уйдаран этэҥҥэ ньир-бааччы олор диэн алгыс баһын сыалыыллар доҕотторо Светлана Колтовская, Анна Семен Үчүгэевтэр, Зоя Василий Куприяновтар, Нина Николай Поповтар. Күндү төрөппүттэрин ийэлээх аҕаларын Зинаида Семеновна, Петр Семенович Гаврильевтары, бииргэ олорбуттара биэһэн сыллаах үбүлүөйдэринэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр, үөрүүнү үксэтэр иэйилээх тыллары кинилэргэ аныыллар. Баҕарабыт эһиэхэ ыстаал курдук доруобуйаны, дьоллоох олоҕу, өссө да өр кэмнэргэ биһигини бу орто дойдуга өйдүү, өйүү, күүс-көмө буоларгытыгар баҕарабыт дииллэр махталы кытта оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Истиҥник таптыыр, күндүтүк саныыр дьонноругар Мария Николаевна уонна Иван Титович Григорьевтарга алаһа дьиэни тэринэн, ийэ-аҕа, эбээ-эһээ, хос эбээ, хос эһээ үрдүк аатын сүгэн, бур-бур буруо таһааран ыал буолан олорбуттара биэһэн сыллаах үбүлүөйүнэн, кыһыл көмүс сыбаайбаларынан сүһүөхтэй бэйэлэрэ сүгүрүйэн туран итии-истиҥ эҕэрдэлэрин, махталларын тиэрдэллэр. Доруобай буолуҥ! Оҕолоргут, сиэннэргит, хос сиэннэргит ситиһиилэринэн кынаттанан, өссө да уһуннук үөрэ-көтө, чэгиэн-чэбдик сылдьын диэн алҕыыбыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта кыыстара, күтүөттэрэ, уоллара, кийииттэрэ, сиэннэрэ, сиэн кийииттэрэ, хос сиэннэрэ Григорьевтар, Оконосовтар. Күндү кэргэнин күн күбэй ийэлэрин, тапталлаах эбэлэрин, үлэ бэтэрээнэ, Россия потребкооперациятын туйгуна, Чурапчы улууһун Сылан нэһилиэгин олохтооҕо Александра Михайловна Докторованы сэттуон саан туолбут үөрүүлээх күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, алгыс маанытын аныыллар. Олоҕуҥ устата үлэҕин, дьиэ кэргэҥҥин киэҥ хаһаайыстыбаҕын дьүөрэлии тутан, аҕабытын Илларион Илларионович Федоровы кытта 45 сыл устата эйэ-дэмнээхтик саха мааны ыала буолан олороргут биһиэхэ барыбытыгар үтүө холобур буолар. Пекарь уустук идэтин баһылаан сүүрбэччэ сыл устата төрөөбүт нэһилиэгиҥ олохтоохторун илииҥ сылааһын иҥэрбит минньигэс килиэпкинэн хааччыйан, күн бүгүҥҥэ диэри хотон хотойорунан сүөһү иитэн, кэнчээри ыччаккын тэнитэн, орто дойдуга кэлбит аналгын толоруоҥ толордуҥ. Кэрэ киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, чэгиэн туругу, күн сиригэр баар бары үтүөнү-кэрэни баҕарабыт. Эйиигин дьиэ кэргэниҥ таптала, махтала, дьон-сэргэ ытыктабыла арыаллаатын. Олоҕуҥ хас биирдии күнэ үөрүүнэн, дьолунан эрэ туоллун. Оҕолор, сиэннэр тапталларыгар угуттанан, кырдьыыга бэриммэккэ, билиҥҥин курдук олох үөһүгэр үөрэ-көтө өссө да уһуннук, дьоллоохтук олор диэн баҕа санааларын этэллэр кэргэнэ Илларион Илларионович, оҕолоро, күтүөтэ, сиэннэрэ Дьокуускайтан, Хаҥаластан, Намтан, Чурапчыттан бииргэ төрөөбүттэрэ, аймах-билэ дьоно. Амма Болугуруттан төрүттээх кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин Иван Егорович Константиновы 70 сааһын туолбут өрөгөйдөөх күнүнэн сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Үтүөкэн киһибит, баҕарабыт эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, күүһү, сэниэни, элбэх умнуллубат кэрэ-бэлиэ күннэри. Оҕолоруҥ сиэннэриҥ тапталларыгар уйдаран уһун, нус-хас олохтон. Таптыыбыт, ахтабыт, сырылаччы сып-сылаастык сыллыыбыт диэн үтүөнү түстүүллэр таптыыр дьоно. Дойдум дьонун буламмын, дьоллонуммун үөрэбин. Ытыктыыр саҥастарын Мария Алексеевнаны сэттион саан томточчу туолбутунан эҕэрдэлииллэр, бастыҥ баҕа санааларын аныыллар. Ыарыы алласпатын дьаҥ-дьаһах халты хаамтын, ситиһии эрэ сиэттистин, дуоһуйуу эрэ доҕордостун. Эн дьолуҥ кыыс оҕоҕор, икки мааны сиэн кыргыттаргар, таптыыр кэргэҥҥэр. Санаабытыҥ барыта сатаннын, толкуйдаабытыҥ туоллун, дьол-соргу тосхойдун, дьоһун олох туругурдун диэн алгыс бастыҥын аныыбыт дииллэр Мария Алексеевнаҕа Атласовтар, Савиновтар, Алина Васильевна Оконешникова. Хаҥалас Хачыкаатыттан төрүттээх Россия үтүөлээх механизатора, Хачыкаат Хаҥалас улууһун, Орто Халыма улууһун Хатыҥнаах нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, тыа хаһаайыстыбатын туйгуна, Саха Республикатын бочуоттаах попечителэ, Российскай Федерация агропромышленнай комплексын бочуоттаах үлэһитэ, Хачыкаат тыа хаһаайыстыбатын бэрэссэдээтэлэ, күндү ытык-мааны кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин, күтүөттэрин, убайдарын Роман Михайлович Куприяновы 70 сааһын томточчу туолар кэрэ бэлиэ үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлииллэр, иэйиилээх тыллары этэллэр. Төгүрүк саас туолуутугар киһини үлэтинэн-хамнаһынан, дьиэ кэргэнинэн, дьон сыһыанынан сыаналыыллар. Отто эн олоҕуҥ бүгүҥҥү кэрчигэр үтүө-мааны ыал аҕата, эһэтэ буолан үктэнниҥ. Киһи кэрэхсиир ситиһиилэрдээх көрүстүҥ. Сыалгын-соруккун хаһан баҕар бүтэр уһугар диэри уонна ханнык да мэһэйдэртэн толлубат күүстээх санаалаах буолаҥҥын эйиэхэ дьон муҥура суох эрэнэр. Ол курдук күн ахсын эйигиттэн саҥаттан саҥаны истэн элбэҕи билэбит. Тус холобургунан киһилии сыһыаҥҥа, үлэҕэ иитэҕин, үтүөнү, кэрэни тэнитэҕин, сырдыгынан сыдьаайаҕын. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, уҕараабат болҕомтоҥ иһин хас биирдиибит ис дууһабытыттан махтанабыт. Эн баар буолан биһиги бигэ-таҕа тирэхтээхпит, инникигэ, кэскилгэ эрэллээхпит. Амарах сайаҕас сыһыаҥҥын, үлүскэннээх түбүктээх үлэҕин үрдүктүк сыаналыыбыт. Уонна баҕарабыт эйиэхэ ыраас сырдык халлааны, чэбдик салгыны, көнө суолу, ыстаал курдук кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри диэн эҕэрдэ тыл эгэлгэтин эйэҕэһин этэллэр таптыыр кэргэнэ, оҕолоро, күтүөтэ, кийиитэ, сиэннэрэ уонна чугас аймахтара. Таатта улууһун Амма нэһилиэгэр олорор Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэхтээһинин туйгуна, Амма нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, кэрэ-мааны күндү киһилэрин Феврония Андреевна Андросованы үбүлүөйдээх күнүнэн ис сүрэхтэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, бары кэрэни аныыллар. Чычымах орто оскуолатыгар үлэлиир сылларгар киллэрэр кылаатын муҥура суох, Үлэҥ таһынан өр сылларга нэһилиэккэр бэтэрээн сэбиэтин бэрэссэдээтэлинэн үлэлээн, дьон махталын ылбытыҥ, араас ыытыллар улуус, республика, нэһилиэк тэрээһиннэригэр көхтөөхтүк, үрдүк таһымнаахтык кыттан кэллиҥ, нэһилиэгиҥ сайдарыгар ис сүрэххиттэн турууластыҥ. Күбэй бөлөх тутаах оонньооччута, кэрэхсэл үҥкүү бөлөҕүн нарын үҥкүүһүтэ буолаҥҥын барыбытын үөрдэҕин. Араас таһымнаах конкурстарга ситиһиилээхтик кыттан кэллиҥ. Барыбытыгар холобур буоларгынан киэн туттабыт. Баҕарабыт саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны, чугас дьонуҥ тапталларыгар уйдаран, угуттанан, дьоллоох уһун олоҕу, баҕа санааларыҥ туола турдуннар, куруук дьол-үөрүү арыаллыы сырыттын диэн кэрэни кэрэһэлииллэр кэргэнэ Анатолий, оҕолоро, сиэннэрэ, бары аймахтара, дьүөгэлэрэ, биир идэлээхтэрэ. Ойуу-дьарҕа оҕо сааһым кустуу-кустун дьиэрэҥкэйдиир арыы амтан күндү күнүм ытык буолан эргичиҥниир күөрчэх былыт ойон тахсан күнү тула оһуохайдыыр ардах сытын тутан ылан кулатыаҕа ыһыахтыыр кустук өҥнөөх мэник саһым санныбыттан Сылаас сүүһүн тоһуйар, сырдык мичээр мичик гынар, ытыс чаанын таһынар, эбэ дьоло сиэнин тула, саҥа олох салҕанар, оҕо сааһым кэрэ кута, күөрчэх кыыһа чугдарар кустук, эҥинэх мэник саһыы, санныбыттан кууһан ылар. Оҕо сааһым кэрэ кута, күөрчэх кыыһа чугдарар күөрчэх кыыһа чугдарар. Күөрчэх кыыһа чугдарар. Адмирал Кузнецов мэтээл кавалера, ветеран подводник, Москватааҕы Щепкин аатынан Үрдүкү театральнай училище выпускнига, улуус култууратын сайдыытыгар үтүөлэрин иһин уонна Мүрү нэһилиэгин социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин үрүҥ көмүс бэлиэлэр туһааннаахтара, республика бочуоттаах бэтэрээнэ, отставкаҕа олорор милиция майора, үс уол амарах аҕата, 11 сиэн эйэҕэс эһэтэ, Бороҕон олохтооҕо Павел Николаевич Борисовы 65 сааһын томточчу туолбутунан эҕэрдэлииллэр Кэптэниттэн убайдара, саҥаһа, Дьокуускайтан быраата, кийиитэ, сиэн балыстара, бырааттара Борисовтар. Күндү бырааппыт, убайбыт, эйигин өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эйиэхэ туйгун доруобуйаны уонна уһун, дьоллоох олоҕу диэн күн сирин бары үтүөтүн аныыллар. Ытыктыыр күндү аҕаларын, эһэлэрин, убаастыыр улахан убайдарын, абаҕаларын, таайдарын, Абый улууһун Белай Гора бөһүөлэгин олохтооҕо өр сылларга үтүө суобастаахтык улуус олоҕо сайдарын туһугар бэриниилээхтик үлэлиир, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын үлэтин туйгуна, Саха Республикатын муниципальнай сулууспатын туйгуна, Абый улууһун экология судаарственнай кэтэбил инспекциятын салайааччыта Анатолий Николаевич Сафроновы 65 саан туолбут үтүө мааны күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлээн, мааны алгыстарын аныыллар. Баҕарабыт сахал маан курдук кытаанах доруобуйаны, күн сиригэр баар бары кэрэни, табыллыыны, уостубат эрчими, саппаҕырбат санааны, Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ үөрүүлэрин тэҥҥэ үллэстэн, уһун дьоллоох олоҕу дииллэр эҕэрдэни кытта кэргэнэ Елизавета Николаевна, оҕолоро, кийииттэрэ, сиэннэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ, сиэн бырааттара, балыстара, бары аймахтара, куораттан, Чурапчыттан, Үөһээ Бүлүүттэн, Уус Алдантан. Бу дьыл сэтинньи 23 күнүгэр Александра Степановна уонна Анатолий Васильевич Гаврильевтар ыал буолан бір бааччыларбыттара төрдөн биэс сылынан истиҥник эҕэрдэлииллэр, таптал, махтал иһирэх тылларын аныыллар. Түөрт оҕону дьоллоохтук иитэн, улаатыннаран, үөрэхтээн, үлэһит оҥорон, билигин аҕыс сиэн оҕо дьоллоох эбэтэ, эһэтэ буолан олороллор. Александра уонна Анатолий Гаврильевтар дьиэ кэргэн 90 сылларга ыраах Абый улууһуттан көһөн кэлэн, Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгэр Илгэлээх сайылыгар бааһынай хаһаайыстыба тэринэн, күн бүгүҥҥэ диэри сүүстэн тахса хороҕор муостааҕы көрөн олороллор. Баҕарабыт күндү дьоммутугар, ыарахан үлэҕэ сылдьар бүгүрү үлэһит дьоҥҥо сахал мааһыныы кытаанах доруобуйаны, уостубат тапталы, оҕолоргут, сиэннэргит ситиһиилэринэн кынаттанан өссө да уһуннук, дьоллоохтук, кыахтаахтык олороргутугар диэн үтүөнү түстүүллэр кыыстара, уолаттара, кийииттэрэ, сиэннэрэ уонна бары чугас аймахтара. Күндүтүк саныыр тапталлаах бырааттарыгар Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕин олохтооҕо, милиция бэтэрээнэ, улахан дьиэ кэргэн күндү аҕата, тапталлаах эһэтэ Алексей Ильич Герасимовка олоҕун кэрэ-бэлиэ кэминэн, үбүлүөйдээх күнүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлэрин ыыталлар. Киэн туттар киһибитигэр ситиһиини, киил мас курдук кытаанах доруобуйаны, чэгиэн туругу, кэрэ аҥааргынаан Лена Ивановналыын күн сиригэр баар бары үтүөнү, Кэрэни, дьоллоох уһун олоҕу баҕарабыт, диэн эҕэрдэ истиҥин тиэрдэллэр эдьиийдэрэ Альбина, Любовь, Надежда, Вера, Татьяна Ильиничналар. Туохтан маннык эбитиэн Кыайан өйтөн тиийбэппин Саһырдахпыт айытын Күн сирдика кэрэтиэн Эдэр аҕа эдэр эрчим саастарбын Ааһалларын айытын Айманаммыт сэгэрдэр Ыллан туойан хаалыаҕын Күн сиригэр төрөммүт Күлэн-үөрэн оргутан Олорохтон аһарбыт Кылгас түгэн эбитин Элэ была, элэ была тылларбын Эркемете эйэхэ Кистэн сылдьар дууһабын Ааҕымете эйэхэ Кэлин кэрдис кэмнэргэ Кэдиманы саатыдын Кэрэ кэскил барҕатын Көрдөрбүн дии саныыбын Эдэр аҕа эдэр эрчим саастарбын Аһалларын айытын Айманаммыт сэгэрдэр Ыллан тойон хаалыаҕын Элэ